IFM News. IFM News. Police Report. Good morning, Idol Dennis. Awang kay Kalman. Please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. May isang senior citizen, iti na-arestar, babaen, ti at bileg, ti warrant of arrest. Nadigdig ti na-aresto nga ni Ernesto Rambak at 27 bulang inupat, nasawaan nga taga-barangay Paayas, Burgos, Ilocos Norte. Namuan nga ti akusado ket panipilaan iti kaso nga reckless imprudence nga pasamak detoy ijay probinsya ti La Union. Ti akusado ket nairekomendaran nagpiansa iti 50,000 babaempelang iti korte. Namuan nga ti alias warrant of arrest ket namayagan nga parukat ngam kadag ito laeng ni Serbi kalpasang nga tunton dagiti kamkaming ti pulisya nga adda iti Ilocos Norte iti nakamat nga lakaing involved to disgrasya iti La Union iti ay napalabas voluntaryo met nga si Moko iti pulisya kada ito'y nangisarbi king kuwana iti mandamit de aresto hindi makita nanda ito'y warrant of arrest katingel tinadakamat nga arresting officer manipod ijay La Union na ipasublin iti korte na nagtungudan na iti kaso na nga Malakay nga taga-ili iti taga-barangay Paayas sa Burgos, Ilocos Norte. Stay sa balipay nga bangir, balegi mo rin na tiniwag at tanga drug buy-bust operation iti barangay Tanggawan, iti ilitipidig na digdig na ito yung suspect kagdangan ti Gilbert Domingo Ramos nga patapulog at pito nga may sa construction supply may sa papaay iti construction supply iti nadakamat nga ili kuna ti PNP na alaking kuwana ti may sa Shay na naglaon ti maatap kwa Cebu babaen ti nagpamarang police post buyer iti reta nga drug operation na alap na kingkuana iti may sapay na pakete iti may pamarong droga kasama natin na recover na ito'y buy-bust sa money na nosar iti operasyon at dapat tinayon iti siyam Shay iti palangkap-kap na kingwana kalpasan ti palagpustibo iti drug buy-bust operation nasurok ba sa gramo iti naala kingwana iti nadakamat operasyon iti pulisya may bilang state level individual iti dagwas list iti PNP tinadakamat matatanga drug suspect. Nagdagos nga na ipilaan iti reklamo kapag naglabsing iti RA 9165 when the Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Una iti PNP resulta rito'y iti tutuloy ng white nga anti-illegal drug operation iti intero probinsya ti Ilocos Norte. Damag pa lang, manibaga mismo iti korpo ti pulisya. Idol Dennis. Idol Dennis Gabriel. Idol Bernard. Apay ma-deputize gayam digiti kaming iti Philippine National Police nga agtiliw iti Quarry. Kasunod di jay, agreklamo digiti taga-Quarry. Well, kabadangan ko kami iti provincial government, digiti kaming iti PNP. When yung on duty da katangkadakan naka-uniform, handa naka-uniform no agtiliw da. Mayat ba di ka jay? I-follow up ito, amo tayo, nga di PNP get authorized da, nga deputized da, nga agipatongpal ng itay quarry, iti operations, iti provincia ti Ilocos Norte, Idol Bernard, ano kami, ng itay subeg, amo dalang ng istrikto iti PNP, isigap-sigap na lang tamit, iti agibiyahe, naawanan iti... parte si trabaho da di Jayen, di operar iti... Quarry iti Philippine National Police ada mandato da nga iso ti Mang Tiliw deputize daw nga anan malipatan dan sa iti on duty da di da naka-uniform kaya nagpaiso ka di nga da porsyento nga sumrek iti bulsa di iti police officers. I-follow up ito, Idol Bernard, hantay lang masigurado no ada iti percentage iti matiltilida
at ato talaga no nag-report ada iti matiltilay nga aglablamsing iti aquarium operation ng runa iti palaki delivery digitay gravel and sand gain damal alay iti Karayan Idol Bernard. So dijay at jakma padata nga jakma masumbatan digiti sa ludsud da kanyak at ang kumo nga kabisadot kwari basta ti amo kadeta kwari Arlene Duming sila ta datayan ta panuno ko kata ano na ganan no sa ludsud kinilula kadi ape kasoy nga kunakin ko na kita suman kung kuna na nga kasday ngem kuna kat na marigatang kayo ape nga kwari kay pailang adagay siguro sa jay tibalitok idol dance di ngamen ape marigatan ta kanot agi process lang basic nga matitili yes tilang basic violations na gati awanti delivery receipt da delivery receipt takubad dati likod na gapot agreg diti bat mo to yan lang diti basic nga violations diti agdel delivery ti patoken dardarat idol Bernard una nga maure ka sakat adala tao makolekta ta adang rod matiliw di ngamen. DJ question da, andangan naka-uniforme kat police officers da. Kat on duty da, kat on duty ka nga police officer dapat naka-uniforme ka. Malaksin no si ka kat intelligence. Kat hamo nga kriminal di gito, tap nag-intelligence ka. Kapag disguise ka kat hamo nga kriminal di gito, agtrab-trabaho da, ka nagbaybayad na motibuis. Iti gobyerno tayo, dito yung probinsya tayo nga Ilocos Norte. And one thing more, second question, ada ba 80% nga sumrek yan tabulsa digiti police officers? No. Ada iti matiliwan da? Kasay, idol dance. Medyo slight nga nadagsen digiti paratang da against PNP ka digiti kagundaway. Yes, amon tayo Idol Bernard, no, kinagpaisawan na no, authorized ka di, nagiti PNP, nga nakasibilyan. Siguro baka diskarte da, tapos nagkastakit na ang sablabsing Idol Bernard. Tulong kami, ang gilat tilugan, nga checkpoint kit na madlaw doon iti violators, so mangliglig at pagdaan no pa. As example lang yun, iti LTO, kada PNP, no, checkpoint. LTO kit naka-uniform da. Naka-uniform. Amo ti LTO, amo ti Highway Patrol Group, no, they are in duty, they should wear their uniforms. You cannot just apprehend moving vehicles nga sika nga officer without a uniform from your office. Yan. Nakakita ka di LTO nga nag-disguise. Saan naka-blue uniform da and black slacks. Nakakita ka di Highway Patrol Group nga nakamaong. Naka-boots da pa yun. And then dapat ti cowboy hat da. Ganon, di ba? At they are obliged to do it. They are authorized to apprehend something ng narunat moving vehicle and to ask questions if it is well documented or not. Diba? Parang ganon. Same with the quarry operations. Bakit nagdi-disguise ang ating mga police officers? Di ba, Idol Dennis? Huwag nga ron. Tapos malikligan ti pa nakatili, likligan ti ag-violate. Sa standard agtiltili siguro nawan ti violation dagiti trucks Idol Bernard. Hindi nga ro mga trabaho ti PNP dera. Ganun lang kasimple. Pagilian nga Pilipinas ket we have the Bill of Rights and everybody has the right to do so nang runat ta taxpayer damet. They're questioning why they're doing that to them. Handa mo't nga kriminal di gitoy. Kat man naka-uniforme da di namang tiliw da di matiliw da naka-uniforme da. Correct? Yun. Wala namang problema kapag naka-uniforme da. Yun, ang question, bakit hindi kayo naka-uniform? On duty naman sila. Yun. Diba? Siguro, no, dito questions na kadagiti makero na kastiketa damagin da, no apay, ken no kanakit adamit karbingan da, nagreklamo, iti authorities, no apay, nagtilpili dito, nga hanga naka-uniforme Idol at Bernard. Correct. Kita mo tayo, stricto, tinap, iti PGIN. Stricto, ano stricto? Iti pulisya. Nga agatili, kasi, ora iti buyon. Uniform ka, iti, no agsada no kwan, adang tagsada ka iti trucks,
kita yung the delivery receipt, dagitay may biyahe, nga dardarat hanggang po iti pangkwarian, Idol Bernard, dagitay napamon tayo, iti kalabes, nga matiltilay, nga po iti panaglamsing iti aquarium operation, iti probinsya ti Ilocos Norte. Okay, go ahead. Dawag pa lang manipot ti Korpo ti Pulisya, Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, RMN.